Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ te leh ha lehˬ dawˇ sha kuiˬ lo sheh k'ai haꞈ shaˉ la ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui loˬ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Gaˬ la chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ chi ma ma awˬ bon jaˇ. Gaˬ la chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon hkawˇ law na chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ ve hk'aw, yaꞈ nyi gu teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ce a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ lo gaˬ tcuh piˇ ve awˬ lawn uiˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, miˬ hiˆ paˆ ve pa taw, hiˆ paˆ ve pa taw chaw yaˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ a shaꞈ g'a shonˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve pa taw, meuˆ paˆ ve pa taw yehˬ g'a paˆ g'a luˬ leh chaw g'a suh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ iˉ kaˆ uiˍ ve pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve, iˉ kaˆ lonˉ chi k'ai ve, iˉ kaˆ geh ve pa taw yehˬ paˆ e ve, laiˉ ceuˬ luˬ k'ai ve g'a hkanˍ ve, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ ve maꞈ hpehꞈ pa taw, bawˇ daꞈ chaw daꞈ pa taw g'a hpaw g'a joˇ ve, awˬ lawn uiˍ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, iˉ kaˆ uiˍ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw g'a luˬ g'a shonˇ ve, iˉ kaˆ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve, iˉ kaˆ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yeˬ tiꞈ awˬ lawn yeˬ naˉ neˬ le. Iˉ kaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'uiˬ law sha law hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chi awˬ chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ shawˉ naꞈ k'oˆ ve le. Awˬ maˇ caˇ ve awˬ suhˍ nyi a hpehꞈ-aˬ. Iˉ kaˆ teˇ shawˉ naꞈ maˇ g'a dawˬ kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ sha. Suh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, iˉ kaˆ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ uiˍ jaˇ leh, g'uiˬ htoꞈ haˉ lonˉ iˉ kaˆ htoꞈ iˉ kaˆ uiˍ leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yehˬ g'a luˬ g'a paˆ ve, ti mi heh ngeuˇ g'a paˆ ve, chehˇ kuiˬ g'a paˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ la ve kaꞈ, duꞈ hkaꞈ lonˉ teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ pa haˉ lonˉ teˇ maˬ, ပြဿနာ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ kaꞈ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, cawˬ maˇ jaˇ leuˉ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi chiˇ nyi nyi miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, chiˇ nyi nyi miˇ jiˇ naˆ taˍ leh yaꞈ g'awˬ maˇ mvuhˇmiˬ oˉ k'oˍ te leh hawˉ hk'a gaˬ nyi nyi, iˉ kaˆ htoꞈ ve k'oˆ ve le. Yehˬ hk'oˆ taˆ meuˇ-oˬ, k'awꞈ taˆ la chehˇ ve hpeh kuiˬ maˇ cawˬ mawˬ le. Shu hpu ma hk'a peu-eˬ beh peuˬ. Awˬ na awˬ taˆ-e huˉ a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ဧရာဝတီ miˇ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ lehˬ, စည်တောင် miˇ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ, သံလွင် miˇ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ, မဲခေါင် iˉ kaˆ lawˬ lonˉ cawˬ ve. Hk'e k'o chi awˬ hawˉ ve i ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le mvuhˇ yeˬ uiˍ ve pa taw, iˉ kaˆ uiˍ g'uiˬ htoꞈ haˉ lonˉ te chehˇ ve, chaw yaˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ chehˇ heˆ. Chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ceh mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ nyi nyi, awˬ kaˍ awˬ nu ponˬ laˬ htaˇ k'o Dubai le, shehˆ shiˍ pehˍ iˉ kaˆ htoꞈ ve dawˇ nyi le. Chi ve iˉ kaˆ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi hkui law lawˇ laˇ laˇ ngaˬ hui shiˍ chehˇ-aw. Laꞈ haˉ taˇ chi le venˇ iˉ kaˆ uiˍ ve pa taw, yaꞈ k'aw mvuhˇ teˇ taw k'ai haˍ jaˇ le. Koˇ htaˆ taˆ te leh saˍ sehˉ tcuh awˬ kaˍ awˬ lo, shaˍ kehˍ ehˉ k'ai maˇ gaˬ, kaˆ ehˉ k'ai maˇ gaˬ le, kaˆ ciˉ mvuh maˇ heˆ k'o, lehˬ awˬ mvuhˇ-oˬ le, taw lawˇ bon yehˬ lo iˉ kaˆ htoꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ-oˬ, maˇ puˍ teꞈ shaˉ naˉ teˇ kuiˬ, co paˉ tawˆ-e kuiˬ yaꞈ k'aw nehˬ kuiˬ mawˇ hawˉ teˇ hk'a peu-eˬ saˍ sehˉ hawˉ lehˬ, iˉ kaˆ biˇ-a ve tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le awˬ htiˇ te g'a caˍ, chi teˇ hkui a caˍ chehˇ mawˬ le. Iˉ kaˆ pa taw ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai haˍ laˬ haˍ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ haˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ haˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ ve, ti mi heh ngeuˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a shonˇ ve, kanˉ teˇ hpaˍ g'a jehˇ baˬ ve, hpu loꞈ la hk'aˇ i k'ai ve, chi iˉ kaˆ caˉ daꞈ leh tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve laˇ. Iˉ kaˆ htoꞈ ve yaw k'ai-oˬ teˇ pawˆ, iˉ kaˆ htoꞈ ve k'awꞈ yaw k'ai-oˬ peuˬ laˇ. Maˇ peuˬ sheˍ. Iˉ kaˆ htoꞈ yaw k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ yuˬ leh teh-a laˇ ve awˬ ceuˬ, jeˬ naw nehˆ teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aˬ mvuh k'o chi mvuh, jeˬ naw nehˆ keu-a laˇ ve, awˬ bawehˇ hk'aˬ nyiˇ bawehˇ cawˬ chi mvuh, iˉ kaˆ keu-a laˇ ve, nawꞈ nehˆ ve chi htuˆ cawˬ, chi htuˆ cawˬ, chi htuˆ cawˬ. A nyi hk'awꞈ k'o yehˬ g'uˇ suhˍ ve jeˬ nehˆ ceh g'awˬ baˬ kaꞈ teˇ meunˍ teˇ meunˍ g'a piˇ ve, taˍ lawˆ leh k'oˆ a paˆ ha pa leh ca te maˇ g'a. Jeˬ nehˆ ceh tiˉ meh, maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ awˬ nuˬ awˬ hkeh teˇ hpaˍ suh keu-a ve kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ ve g'a hpuˇ ve, Peuˬ k'o iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ ve iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ a pa taw, naˍ bawehˬ hk'a peu-eˬ luˬ poˬ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ haˍ laˇ ve. Iˉ kaˆ maˇ daꞈ ve pa taw, g'oˇ shawˇ g'oˇ pehꞈ g'oˇ peˬ lo g'oˇ peˬ naˍ ve, g'oˇ peˬ lo ve, g'oˇ peˬ nyi te ve, g'oˇ peˬ lo ve. Hk'e k'o yaˍ tiˍ toˇ kweˇ, tcuhˍ yehˇ naˍ ve nuˇ g'uiˬ shoˆ ve toˇ kweˇ le, chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve. Ngaˬ awˬ to kaꞈ iˉ kaˆ toˆ maˇ g'a htoꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai laˬ ve mvuhˇ yeˬ nehˆ pa taw hk'aw hk'aw ciˉ naˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ g'a tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ nyiˇ hk'e g'a ca juˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi toˇ chehˇ sha le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ g'a htoꞈ k'ai laˬ ve nehˆ ve ceh kaꞈ hk'aw hk'aw naˬ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, cheꞈ naˬ chehˇ-oˬ ve. Shu iˉ kaˆ hk'aw chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, nawꞈ nawꞈ nehˇ nehˇ mvuhˇ hk'a htehˇ zuhꞈ maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ e le. Maꞈ hpehꞈ leh g'a hpawˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ pa taw g'a hpawˇ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, aˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi hk'e k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ, k'ai laˬ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ, chehˇ ve cawˬ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ, iˉ kaˆ paˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ hto dawˇ nawˇ laˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ G'uiˬsha maˇ heˆ sheˍ. Iˉ kaˆ htaꞈ yuˬ tiˍ ve, iˉ kaˆ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ tiˍ ve G'uiˬsha awˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˇ g'aˇ chi a shuˍ le k'o, naˍ baˬ teˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve g'uiˬsha Hkaˍnunˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw ve g'uiˬsha, iˉ kaˆ leh awˬ tcuhˉ ve htaꞈ yuˬ tiˍ ve g'uiˬsha ceˇ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ Hkaˍnunˍ, Hkaˍnunˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui ve iˉ kaˆ g'uiˬsha chi htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ le k'o, g'a tuˉ tanˇ piˇ ve. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tehꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'a tuˉ tanˇ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a tuˉ tanˇ le. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ maˇ g'a goˇ tuˬ g'a tuˉ tanˇ ve. Te law k'o, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh g'uiˬ htoꞈ haˉ lonˉ hpehꞈ leh, mawˇ jeˬ ti mi yehˬ k'a luˬ k'ai tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, iˉ kaˆ maˇ g'a uiˍ tuˬ, iˉ kaˆ maˇ g'a fiˍ k'ai tuˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ tuˬ, yawˇ hui ve iˉ kaˆ g'uiˬsha Hkaˍnunˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw oˉ k'oˍ pui leh g'a tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve. Hk'e G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Hkaˍnanˍ chaw ve g'uiˬsha. Hkaˍnanˍ chaw ve g'uiˬsha aˬ htoꞈ le k'oˆ k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha k'o ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaˇ chehˇ le. Baˍlaˆ g'uiˬsha chi Hkaˍnanˍ ve chaw ve g'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma yuˬ tiˍ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ti caˇ hk'a caˇ ve leh to nuˇ to shaˆ hu ve chi ve htaꞈ yawˇ g'awˆ tiˍ ve k'oˆ ve, uˉ peunˍ ve k'oˆ ve. Hk'e yawˇ uˉ peunˍ ve hk'aw, Hkaˍnanˍ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui k'o, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, g'a tuˉ tanˇ piˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a tuˉ tanˇ piˇ le k'oˆ k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hu a ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a zuhꞈ ve, oˇ hk'e te piˇ k'o, awˬ tcuhˉ yaˇ daꞈ ve ceˇ. Yaˍ tiˍ uˉ tuˇ daꞈ ve, awˬ tcuhˉ yaˇ daꞈ ve, mvuhˇ maˇ goˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ laꞈ uiˍ naˉ, pon ma ceh. Awˬ tcuhˉ yaˇ daꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te le. Yawˇ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo hu teh taˍ ve meh maˍ laˉ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a ca zuhꞈ piˇ ve, oˇ ve lehˬ yawˇ hui awˬ pon tuˉ tanˇ ve awˬ ceuˬ shawˍ ve ceˇ. Baˍlaˆ g'uiˬsha chi hk'e te tanˇ piˇ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ, iˉ kaˆ maˇ fiˍ, awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ ve, to nuˇ to shaˆ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ leh yonˍ leh oˉ k'oˍ pui ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve g'uiˬsha, oˇ ve chi Daˍgonˍ meh ve le. Daˍgonˍ meh ve yawˇ ve g'uiˬsha, Hpiˇliˇtiˆ chaw ve g'uiˬsha. Chi teˇ hkui hk'aˬ teˇ ti le k'oˆ k'o, chi hkui Iˉsaˍreˍlaˆ leh Haˍmaˆ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Haˍmaˆ chehˇ ve Gaˍzaˍ kanˉ myoˬ deꞈ daˆ chi awˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ Saˍsonˍ hui chehˇ kuiˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui chehˇ kuiˬ, Gaˍzaˍ kanˉ myoˬ chi teˇ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ kaˬ lo ve g'uiˬsha Daˍgonˍ g'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve g'uiˬsha chaw iˉ kaˆ leh ti caˇ hk'a caˇ ve leh to nuˇ to shaˆ hu ve htaꞈ yuˬ tiˍ ve g'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yawˇ ve g'uiˬsha hk'aˬ hk'e g'a tuˉ tanˇ le, oˉ k'oˍ g'a pui le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ piˇ ve. Oˇ ve awˬ lawn lehˬ kawˆ jaˇ le. Hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ, mvuhˇ maˇ g'a goˇ tuˬ, ti caˇ hk'a caˇ tuˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve daꞈ tuˬ chi awˬ, yaˇ chaw yaˇ a shaꞈ yuˬ leh yaˇ ehˉ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ piˇ ve. Kawˆ tuˬ cawˬ a le. Chi awˬ hk'e Hpiˇliˇtiˆ chaw Daˍgonˍ ve iˉ kaˆ g'uiˬsha htaꞈ g'a te piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Baˍbuˍlonˍ ve g'uiˬsha, Baˍbuˍlonˍ chaw ve g'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meh Maˍdonˆ tehꞈ meh ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve awˬ meh Maˍdonˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma g'awˆ tiˍ leh k'o, iˉ kaˆ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh maꞈ te ve hpawˇ, Baˍbuˍlonˍ chi awˬ maꞈ te hehnˇ jaˇ pa taw, maꞈ ve g'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ, iˉ kaˆ ve g'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ a yuˬ tiˍ ve g'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui le k'o, yawˇ hui maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ, maꞈ teˇ pawˆ bawˆ e k'o maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yaˇ g'a tuˉ tanˇ ve. Oˇ yawˇ hui ve bon yehˬ hk'aw hu a ve meh maˍ laˉ geh k'ai leh, awˬ hpfuhˇ piˇ leh hk'a dehꞈ g'a zaˉ ve, yaˇ tuˉ tanˇ htaˇ yawˇ maꞈ bawˆ g'aˇ ve, yawˇ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ ve, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve, mvuhˇ maˇ go k'oˆ leh, chi hk'e yonˍ leh awˬ hk'e, yawˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn shiˍ cawˇ ve awˬ lawn bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn bon hui tuˬ taˆ a ciˉ shiˍ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ na lo k'oˆ a ve, Hkaˍnunˍ, Baˍlaˆ, Daˍgonˍ, Maˍdoˆ, iˉ kaˆ g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ lo chehˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ chi awˬ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ lonˉ iˉ kaˆ hk'aw, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ lonˉ iˉ kaˆ hk'aw leh nawˉ po lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve tehꞈ yawˇ chi hk'e te yonˍ ve. Chaw, Eˇguˇtuꞈ chaw, Hkaˍnanˍ chaw, Hpiˇliˇtiˆ chaw, Baˍbuˍlonˍ chaw yonˍ hk'aˇ naˉ, iˉ kaˆ g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ leh naˍ bawˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve g'uiˬsha chi aꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hk'e le hk'a dehꞈ g'a tuˉ tanˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le hk'a caweh g'a tuˉ tanˇ piˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ caweh k'o, iˉ kaˆ fiˍ la ve ceˇ. Tuˉ tanˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ caweh k'o, iˉ kaˆ uiˍ la leh g'uiˬ tuˬ haˉ lonˉ hpehꞈ leh, chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ tuˬ te piˇ g'a ve yawˇ ve g'uiˬsha k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ ve le. Chi teˇ maˬ kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 ka naˉ 2 ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ lehˬ, iˉ kaˆ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Aˬ sheh iˉ kaˆ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw leh naˍ nawˉ poˬ lonˉ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ. Miˬguiˬ lehˬ naˆ hoꞈ lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ ve k'oˆ ve, လှုပ်ရှား chehˇ ve k'oˆ le. ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော်သည် ရေမျက်နှာပြင်ပေါ်မှာ လှုပ်ရှားတော်မူ၏k'oˆ ve, miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ. Miˬguiˬ chi iˉ kaˆ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo a shu uˉ peunˍ le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ hk'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ 14 ka naˉ 26, Yoˇhanˬ liꞈ 6 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, g'uiˬ po hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui geh laˬ ve, haw loꞈ k'oˍ awˬ laꞈ g'awˇ geh laˬ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw juˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui geh laˬ ve, Liꞈ hpu chi nyiˇ taw aꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ hoˆ zuhˇ ve le. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha Awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ a ve, chehˇ a ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ le k'o k'o, chaw yaˇ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ tuˬ te g'a ve awˬ ceˬ chi G'uiˬsha htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn, g'uiˬ law sha law teˇ maˬ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ gaˬ piˇ g'a ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'uiˬ law sha law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ uˉ peunˍ yuˬ tiˍ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ g'uiˬ law sha law, theology nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. A sheh k'oˆ le, Eˇjiˇtuꞈ, Hkaˍnanˍ, Hpiˇliˇtiˆ, Baˍbuˍlonˍ, yawˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬsha awˬ hk'e iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ iˉ kaˆ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ a ve, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ, iˉ kaˆ g'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'uiˬ law sha law. Na g'a sha tuˬ teˇ hkawehˇ teˇ g'a k'oˆ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬsha ve hk'a peu-eˬ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve G'uiˬsha, iˉ kaˆ g'uiˬsha hk'a peu-eˬ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo naˆ toˇ ve G'uiˬsha, iˉ kaˆ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw te toˇ ve, juˇ toˇ ve, G'uiˬsha ve hkui tawˍ pa hehˉ lo ceh tiˉ iˉ kaˆ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve g'uiˬ law sha law teˇ maˬ tawˆ la ve le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ, hk'awꞈ neˇ lawˬ neˇ ceˇ, g'uiˬ neˇ haˉ neˇ k'oˆ ve le. G'uiˬ neˇ haˉ neˇ k'oˆ chi yawˇ hui iˉ kaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve hk'awꞈ neˇ lawˬ neˇ, hk'aˬ hk'e ve g'uiˬ neˇ haˉ neˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui tawˍ pehˍ hawˉ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ g'a ve kanˇ paˆ, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve hkui tawˍ pehˍ hawˉ lo cawˬ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ tiˉ oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ lawn uiˍ ve nyiˇ shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 7 ka neˉ 17, 25, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ htaiˍ te leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ lo gaˬ tuˬ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve te laˇ ve G'uiˬsha. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te laˇ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, iˉ kaˆ htaꞈ suhˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ maˇ piˇ, hoˆ tiꞈ nyiˉ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ-oˬ, juˇ fuˍ taˍ yuˬ leh Niˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ hk'oˆ jawꞈ hpehˇ piˇ-a. Hk'a peu-eˬ suhˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ lawˬ ehˉ iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo juˇ fuˍ taˍ chi peu-a. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, Moˉseˍ leh Aˍronˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na leh, juˇ fuˍ taˍ htaꞈ yehˇ leh Niˍlaˆ iˉ kaˆ g'uiˬ htaꞈ jawꞈ piˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ ma mvuhˇmiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'oˆ chi peu piˇ-a pa taw, hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ suhˍ hpehꞈ peuˬ ve. Hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve iˉ kaˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hkaˍnunˍ g'uiˬsha teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Yawˇ ve Eˇjiˇtuꞈ g'uiˬsha hkaˍnunˍ g'uiˬsha teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ te piˇ maˇ g'a-oˬ le. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, 430 hk'awꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw g'a ponˬ tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu piˇ ve te piˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ maˇ tawˆ-e tcuh ve chi yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ naˉ, nyiˉ tiꞈ-a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ ve hawˉ lo te leh, ha lehˬ dawˇ sha ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ chehˇ ve hkui piˍ teˇ piˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ ve G'uiˬsha te laˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, hk'aˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ mehˍ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn chi hk'aˬ lo cawˬ leh, Tawˆ k'ai liꞈ 15 ka neˉ 25 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ miˬ lo g'a tawˆ k'ai laˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hawˉ tawˆ la leh Eˇjiˇtuꞈ miˬ hk'aw lo tawˆ la leh yaꞈ k'aw k'aˉ lo gaˬ-oˬ. Hk'aˬ lo gaˬ le chi teˇ hkui, Suˇraꞈ heh puiˉ hk'aw lo gaˬ laˇ-oˬ. Suˇraꞈ heh puiˉ hk'aw lo, hteuꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ-oˬ. Hteuꞈ lonˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui shehˆ nyi caw toˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw te toˇ ve yoˬ. Teˇ nyi kaꞈ iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ. Chaw maˇ jaˇ ve le. Iˉ kaˆ teˇ peu-eˬ maˇ g'a dawˬ, shehˆ nyi nawˬ dawˇ nyi. G'a nu shaˉ pa suh la paˇ neˇ yoˬ. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ ciˉ k'awꞈ caˉ k'ai ve, k'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Maˍraˆ awˬ ti lo gaˬ ve, Maˍraˆ awˬ ti lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ g'a mawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, oˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve, nawˉ ehˍ kehˬ po htoˇ ha leh jaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ po htoˇ yaꞈ nyi lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, iˉ kaˆ k'awꞈ nyiˇ dawˬ-a. K'awꞈ dawˬ-a ve chaw iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a hk'aˇ jaˇ, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ. Hk'aˇ tawˆ ve iˉ kaˆ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'anˇ ve, Moˉseˍ-oˬ, iˉ kaˆ cawˬ kaꞈ dawˬ maˇ g'a hk'aˇ jaˇ. Hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Ngaˬ hui g'a suh tuˬ laˇ? Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ lo iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ le? Moˉseˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma kuˬ heuˆ leh htiˍ caˍ leh deˇ caˍ ve, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te le? Chi hk'e ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ g'a hpuˇ htaˇ Moˉseˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo tiˉ chiˇ nyi ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma chiˇ nyi ve htaꞈ le, G'uiˬsha chiˇ nyi ve. Moˉseˍ G'uiˬsha chiˇ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve, Moˉseˍ suhˆ cehˬ oˇ nyi. Moˉseˍ kaꞈ suhˆ cehˬ oˇ ve, G'uiˬsha beˇ maˍ piˇ suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ htu leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi, hk'aˇ ve iˉ kaˆ chi, dawˬ mehˍ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a biˇ leh to nuˇ to shaˆ aˉ cheꞈ yawˬ ehˉ gaˬ la oˇ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ g'a dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, hk'aˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ mehˍ ve iˉ kaˆ hpehꞈ tcuh g'a ve G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, g'uiˬ law sha law cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve theology, yawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ jawˬ luˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve suhˆ cehˬ htaꞈ htu keu leh iˉ kaˆ k'awꞈ mehˍ la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, chaw yaˇ hui ve Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˇ ve, Maˍraˆ ve awˬ ti chi awˬ hk'aˇ ve awˬ ti, chi pa taw hk'aˇ ve awˬ ti hpehꞈ pa taw oˇ teˇ ti htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ ve, oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh Maˍraˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ meh meh piˇ taˍ ve. Maˍraˆ k'oˆ chi hk'aˇ jaˇ ve. Hk'e k'o, chaw yaˇ hui ve Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve suhˆ cehˬ tehꞈ k'oˆ ve laꞈ ka bon hkawˇ htaꞈ keu piˇ a ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ daꞈ la ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ meh le. Liꞈ hpu awˬ piˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu suhˉ ve ponˬ yeˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve laꞈ ka k'oˆ chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te na-e gu na-e g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ daꞈ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e g'a ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chi, Liꞈ hpu piˍ htaˇ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve. Hk'e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ le. Chaw yaˇ hui ve Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˇ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve suhˆ cehˬ tehꞈ k'oˆ ve laꞈ ka bon hkawˇ htaꞈ keu piˇ a ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ daꞈ la ve, k'awꞈ peˬ pa la ve, co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ te leh ha lehˬ dawˇ sha kuiˬ gaˬ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ leh a naˍ a gawˬ hpehꞈ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ chehˇ sha ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha le. Maˇ hkawˇ k'o, ရောဂါဖြစ်စေသောရေမှ ကျန်းမာသောရေ. Chaꞈ chiˆ leh a naˍ a gawˬ hpehꞈ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ chehˇ sha ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve G'uiˬsha. Hk'aˬ lo cawˬ le k'oˆ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 19, 22 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'e Yeˍriˆhkawˇ venˇ ve awˬ lawn yoˬ. Yeˍriˆhkawˇ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ paw hkuˇ Eˇliˇ geh laˬ ve le, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇ geh laˬ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, jawˇmawˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇ yaˇ paw hkuˇ htaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkawˇ venˇ chi nawˬ nyi a nyi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui venˇ lo tawˆ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ chi chaꞈ chiˆ jaˇ leh, yaˇ hu ma teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ shawˆ k'ai piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ hto piˇ ve. Ciˇ gaˬ la k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ dawˬ a k'o, yaˇ shawˆ e tiˉ k'ai ve, chehˇ maˇ sha tiˉ k'ai ve, chaw tiˉ suh ve k'oˆ ve, ciˇ gaˬ la k'oˆ ve hk'e te leh, le, Eˇliˇshehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, hkehˇ awˬ suhˉ suhˉ teˇ ma hk'aw aˉ lehꞈ keu ve laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkehˇ awˬ suhˉ suhˉ yuˬ leh, aˉ lehꞈ keu ve laˇ ve htaꞈ yuˬ leh, le, paw hkuˇ Eˇliˇshehˇ lehˬ, naˍ bawˬ hk'aw aˉ lehꞈ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ keu piˇ a ve yoˬ. Ce keu piˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e ce keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw tawˆ la ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Teˇ, iˉ kaˆ chi htaꞈ ngaˬ daꞈ kehˬ laˇ piˇ peuˬ. G'uiˬsha tawˇ shehˆ hkawˇ k'oˆ ve, aˉ lehꞈ keu a ve naˍ bawˬ chi teˇ cawˬ haˉ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ tawˆ la le. Iˉ kaˆ chi ngaˬ daꞈ kehˬ piˇ peuˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ chi htaꞈ dawˬ ve chaw maˇ g'a suhˍ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaˇ kaꞈ maˇ g'a shawˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, naˍ bawˬ oˇ ve iˉ kaˆ daꞈ kehˬ la leh mehˬ la ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ dawˇ nawˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui a bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ awˬ to gaˬ taˉ ve yoˬ. Lehˬ, pon aˉ ve bon yehˬ chi te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ a shu paˍ a shu ma awˬ hoˉ te Laˇ huˍ awˬ hpawˇ chaw shaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo awˬ lawˉ peu ca to gu htaˇ, Yeˍriˆhkawˇ venˇ lo teˇ nyi gaˬ taˉ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chi iˉ kaˆ hk'aˇ ve awˬ ti iˉ kaˆ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo liˇ kiˉ hk'a dehꞈ kawˍ leh hk'a dehꞈ te teh laˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, Eˇliˇshehˇ aˉ lehꞈ keu a leh iˉ kaˆ k'awꞈ mehˬ leh, nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui venˇ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'a dawˬ chehˇ ve, chehˇ sha chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ti, ngaˬ hui hkui sheh naˆ leh iˉ kaˆ htaꞈ g'a htawˇ guiˇ taˇ peuˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ suhˆ cehˬ taˆ kuiˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ cawˬ ve Saˍkehˇ suhˆ cehˬ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ le. Chaw shehˆ awˇ ngaˇ g'aˇ te kaꞈ maˇ zuhˇ taˍ suhˆ cehˬ lonˉ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ na co hk'aw hk'oˆ lo lehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve hk'aw pui hk'oˆ cawˬ ve, co haˉ hpawˇ lonˉ hk'aw mvuh jaˇ le. Coˇ ve te leh coˇ taˆ ve chi yaꞈ k'aw juˇ taˆ maˇ gaˬ. Chaw hawˉ tawˍ lehˬ kuiˬ awˬ viˇ hk'aw caꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ teh leh, keˍ behˬ co k'oˆ ve le, yawˇ keˍ behˬ k'oˆ ve, shu caˆ lonˉ te leh, teˇ taw k'o teˇ maˬ, ciˇ kuiˬ yehˬ te leh, chaw caꞈ nawˬ laˇ k'o caw k'ai ve naˉ le, caw k'ai ve, ngaˬ hui teˇ chi shehˆ awˇ g'aˇ le, teˇ bawehˇ ve awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ ciˇ leh, co Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aw, coˇ kaˬ lo hk'aw hkuiˉ pawˍ yawˇ yehˬ lonˉ ma te teh ve, guiˇ kuiˬ te ve, mawˇ hawˇ kuiˬ te ve, hk'a peu-eˬ coˇ kaˬ lo shiˍ taˆ laˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ ha htawnˍ ve daꞈ jaˇ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw htaꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, tcuhˉ pui cehˬ teˇ hpaˍ, shaˍlonˍ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw jaˇ yaꞈ k'aw ci k'o, tcuhˉ pui cehˬ shaˍlonˍ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ htehˉ awˬ htehˉ te te ve nawˉ-e daꞈ jaˇ le. Awˬ shiˍ k'aꞈ mehˍ jaˇ ve, yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve hpu shi ca hk'aˇ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˉ ci ku shiˍ peh jaˇ le. Tcuhˉ pui shiˍ shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ peh jaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ la htaˇ vuiˬ k'awꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ le. Dawˇ nawˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi chi hk'e ve venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chaꞈ chiˆ leh a naˍ a gawˬ hpehꞈ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ chehˇ sha ve dawˬ mehˍ ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chi awˬ dawˬ a k'o, maˇ daꞈ k'o chaw awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw iˉ kaˆ chaꞈ chiˆ leh a naˍ a gawˬ hpehꞈ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ ponˬ piˇ taˍ ve dawˇ sha kuiˬ lo piˇ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, yaˇ shawˆ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ htaꞈ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yaˇ maˇ la hpoˇ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaꞈ te daꞈ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo te daꞈ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ pawehˇ gu-a ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh ngaˬ Yeˍsuˆ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo, Yeˍsuˆ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo te ve ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha k'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ hk'aˬ ma yeˬ maˇ yeˬ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 2 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ shiˍ awˬ nu ca tuˉ tanˇ la ve teˇ pawˆ le le, aˉ lehꞈ g'a hkawꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ lehꞈ lehˬ nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'o, aˉ lehꞈ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve yoˬ. Le, tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ pawˆ le le, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw aˉ lehꞈ g'a hkawꞈ ve, aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ k'o tuˉ tanˇ kuiˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Chi Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ k'o ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo te ve ka tiꞈ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo ka tiꞈ htaꞈ maˇ te ve le. Iˉ kaˆ tuˬ htaˇ teˇ pawˆ ka tiꞈ te ve cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ te leh iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve ka tiꞈ oˇ teˇ maˬ maˇ g'a leuˬ. G'uiˬsha leh nawˬ awˬ kaˍ lo le, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ suh law hk'a te maˇ g'a mehˆ. K'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teˇ ha pa teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, teꞈ tu la ve, a shaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ leh, maˇ g'a leuˇ tuˬ teˇ shiˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ jawˇmawˇ ve pawehˇ k'awꞈ caˇ chehˇ ve, chi kaꞈ ka tiꞈ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw tuˉ tanˇ kuiˬ te htaˇ aˉ lehꞈ maˇ keu k'o, maˇ biˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ te leh ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, jawˇmawˇ pawehˇ maˇ caˇ ve chaw lehˬ, maˇ biˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ pawehˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ ve, ka tiꞈ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ te leh dawˇ sha kuiˬ lo sheh ponˬ laˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ, hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htaꞈ mehˬ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ mehˬ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ la piˇ ve G'uiˬsha. Ha, nawˬ dawˬ hehˉ laˇ ve teˇ hpaˍ, hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh dawˬ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ dawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ lo le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 deh 11 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Kaˍnaˆ venˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ pawehˇ teˇ pawehˇ cawˬ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ pawehˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ a ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'ai leh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ mehˆ g'uiˬ peuˬ shiˍ ve awˬ yanˇ ca caweh ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, a pehˉ mehˆ g'uiˬ peuˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ k'o maˇ peuˬ cawˇ sheˍ naˉ. Haˍ g'awˇ yaˇ k'o chi hkehˉ caˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o hkehˉ caˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ k'o teˇ shiˉ hkehˉ caˇ ve a pehˉ mehˆ g'uiˬ g'a taw ve, shaˉ hteˇ k'o teˇ haˍ pa haꞈ yuˬ leh a pehˉ mehˆ g'uiˬ taw leh hkehˉ caˇ pawehˇ g'a te ve. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ shiˉ, shaˉ hteˇ k'o teˇ haˍ pa. Yeˍsuˆ gaˬ htaˇ a pehˉ mehˆ g'uiˬ peu-eˬ leh awˬ e hto laˇ ve hk'e te leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te le. Ngeh chaweh k'oˆ ve awˬ kaˍ leh awˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngeh chaweh k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ teh ve, oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'u keu-a ve, hkehˉ caˇ pawehˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ tsuhˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh chaꞈ k'o laꞈ sheh tsuhˇ, hkui sheh laꞈ k'o hkui sheh tsuhˇ, oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ hkawꞈ shiˍ teh ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ yehˇ-oˬ naˉ le, a pehˉ meuˇ g'aꞈ dawˬ peuˬ htaˇ ve k'o, chaw yaꞈ hk'aˬ ma ma laˬ leh dawˬ peuˬ iˉ kaˆ kaꞈ yawˇ ponˬ naˉ ne le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te le, daꞈ kehˬ tuˬ te ve iˉ kaˆ moˍ k'oˍ, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ, iˉ mvuhˇ k'oˍ hkawꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu, hk'a biˇ hk'oˆ keu tcuh ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e hk'oˆ keu biˇ shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'o leh laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca taw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'a dawˬ nyi, a lo, mehˬ jaˇ neˬ, a pehˉ meuˇ chi mehˬ jaˇ neˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ mehˬ ve tiˉ taw piˇ ve ceˇ. Hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo mehˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ taw ve, maˇ mehˬ mehˬ ve htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ taw ve. Chi hk'e mvuhˇ k'aꞈ hpeuꞈ la, mehˆ meuˇ na mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ca taw piˇ ve chi a, laꞈ k'awꞈ toˆ ve awˬ hoˉ chi dawˬ jaˇ lo mehˬ jaˇ neˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ a pehˉ meuˇ te ve yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ shiˍ ve awˬ hoˉ te dawˬ a lo mehˬ jaˇ, mehˬ jaˇ ve. Htawnˍ pa taw le, awˉ lawˉ htaˇ te ve a, iˉ kaˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ leh pawˇ ve pa taw, chaw yaˇ te pa taw, mehˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ mehˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi a, Yeˍsuˆ awˬ to te ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ pa taw, mehˬ jaˇ. A shu k'oˆ tawˆ la le, hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hoˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ tawˆ la ve mehˬ jaˇ. Hto nawˬ meh, shu awˬ hk'e mehˬ ve awˉ lawˉ taw peuˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ maˇ daꞈ dehꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ taw ve nawˬ meh chi beuꞈ hk'a gaˬ mehˬ jaˇ ve haꞈ shaˆ shawˍ law le k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, henˇ yuˬ tuˬ awˬ chi ma awˬ g'uˇ suhˍ maˇ keu le. Yeˍsuˆ lehˬ, hkehˉ caˇ pawehˇ hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ ponˬ chaw chi ma chehˇ shawˍ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ, haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ yanˇ maˇ hpehˇ sheˍ, hk'aˬ ma mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ cawˬ le. Caˇ tuˬ peuˬ-ehˍ, dawˬ tuˬ peuˬ-ehˍ, chaw laˬ chehˇ shawˍ, caˍ tuˬ maˇ cawˬ hk'e te. Chaw yaˇ dawˇ haˍ kuiˬ gaˬ chehˇ ve, chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ kuiˬ gaˬ chehˇ ve dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ hui ve dawˇ haˍ tuꞈ hkanˍ kuiˬ chi htaꞈ hkui sheh iˉ kaˆ tsuhˇ g'uiˬ yuˬ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh ponˬ piˇ leh dawˇ sha ha lehˬ kuiˬ lo sheh k'ai piˇ taˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo awˬ lawn oˇ htaˇ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ co-e ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ chi a, aˬ htoꞈ ma le k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi a, aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ nehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hk'a laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ ve co ha a shaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nehˇ taˍ ve yoˬ le. A sheh hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ te leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ ve lehˬ, oˇ teˇ hkui pawehˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve dawˇ haˍ kuiˬ, chaw yaˇ ve yaꞈ taw kuiˬ, chaw yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai kuiˬ, chaw yaˇ ve haˉ hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ piˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ, oˇ ve hk'a shuˍ, g'uiˬ law sha law hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ kanˇ paˆ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ g'a ve, tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co tiꞈ a tiꞈ piˇ laˇ g'a ve, ponˬ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo te leh co tiꞈ a tiꞈ hk'a gaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw choˬ kaˬ lo a ka tiꞈ shaˉ caˆ keu taˍ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon chi htaꞈ tcuhˉ ve yoˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn g'a k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve iˉ kaˆ uiˍ ve, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ kaꞈ g'a suh tuˬ ve yoˬ. cawˬ maˇ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve kaꞈ chaw yaˇ g'a suh g'a luˬ g'a sho ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ maˇ oˬ ve, hk'aˬ hk'e comment maˇ chehˇ piˇ laˇ le k'o, le, iˉ kaˆ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ te tuˬ dawˇ haˍ tuˬ suh tuˬ naˬ tuˬ luˬ ve shehˆ ve te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ nyi mawˬ leh na g'a chehˇ ve yoˬ kaꞈ yoˬ le. Iˉ kaˆ htoꞈ a k'o suh jaˇ luˬ peuˬ paˆ peuˬ ve pa taw, iˉ kaˆ chi chaw yaˇ awˬ pon tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ luˬ ve shehˆ ve suh ve naˬ ve dawˇ haˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'e nyi mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e nyi mawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le k'oˆ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ te leh ha lehˬ dawˇ sha kuiˬ lo haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ a sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui chehˇ awˬ lawn henˇ yuˬ laˬ peuˬ. Naˍ baˬ teˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, iˉ kaˆ htaꞈ suhˍ hpehꞈ piˇ lawˬ k'ai ve G'uiˬsha. Naˍ baˬ nyiˇ, hk'aˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ mehˍ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la piˇ ve G'uiˬsha. Suh k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ htaꞈ chehˇ sha ve iˉ kaˆ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve G'uiˬsha. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ maˇ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh dawˬ mehˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve G'uiˬsha le. Awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htaꞈ suhˍ hpehꞈ la piˇ ve, hk'aˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ mehˍ ve hpehꞈ la piˇ ve, suh puiˉ ve iˉ kaˆ htaꞈ chehˇ sha ve iˉ kaˆ, maˇ daꞈ ve hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ ve, chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, naˍ baˬ teˇ, a naˍ a gawˬ gu na-e laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yaꞈ nyi teˇ geh oˉ k'oˍ pui k'ai sheˍ. A naˍ a gawˬ gu na-e laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hpehꞈ tuˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, yonˍ yaꞈ la, yonˍ yaꞈ-e tuˬ te laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hpehꞈ piˇ lawˬ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 22, yaꞈ shawˉ meuˇ hk'oˆ mvuh paˍ, Liꞈ hpu g'aw paˍ g'aw k'ai peuˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e le, iˉ kaˆ shiˆ ve chaw htaꞈ dawˬ la piˇ-oˆ le. Iˉ kaˆ shiˆ ve chaw laˬ piˇ lawˬ-oˬ. Dawˬ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ piˇ lawˬ-oˬ. Chi lehˬ, awˬ leh meuˇ shi tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'a henˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh, G'uiˬsha ve hkui taw pehˍ awˬ hawˉ lo naˆ tiˍ taˍ ve, naˆ tiˍ taˍ leh awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'awˇ tiˍ taˍ leh oˉ k'oˍ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui k'ai veuˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Hk'a peu-eˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ tiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, gu na-e laˇ g'a ve G'uiˬsha, ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha, te laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ pui k'ai loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ.